camina con Jesucristo. Estamos acá con un animal. Baja un poco la música, maestro. Vamos a hablar de el pitbull irlandés. Viene de una pelea ardua con Charpey, que le dio la dura. Entonces ahora lo vamos a levantarlo para ver sus testículos. A ver, ¿de qué porte son tus testículos? A ver sus testículos. Muestre su cosita, a ver si es un bascur. A ver, sí. Vamos a conversar con él. Por favor, díganos algunas palabras. Estoy muy feliz.